Nyob zoo os. Hnub no kuv coj peb sawv daws los saib tus tij laug no nws siv kuv cov tshuaj kho qaib hais tias seb pab tau zoo npaum li cas na. Nws yog ib tug tij laug nyob rau Amelikas teb. Nws yog thawj thawj tug tau siv kuv cov tshuaj ntsuab kho qaib ntawm no. Kuv nyuam qhuav xa mus rau Amelikas teb tau tsis ntev no xwb. Thaum uas kuv ua ib daim live video los yog tso rau YouTube hais tias kuv qhia rau sawv daws paub hais tias kuv muaj tshuaj nyob rau tid, ces nws yog tus los pom kuv daim video ntawd ces nws thiaj li nug seb yog tus nyob Amelikas muag ntawd yog leej twg, ces kuv tau qhia rau nws yog tus xov tooj no. Yog leej twg ho xav tau cov tshuaj no los hu rau tus xov tooj ntawm no na. Tus no yog kuv ib tug niam laus, nws pab muag rau kuv na. Qhov video no yog kuv qhia vib thi siv rau nws xwb. Yog tus qaib mob lawm, ces yuav tau pub qhauv tag mam pub tshuaj, vim rau qhov tias nws noj tsis tau lawm ces yuav tau pub. Kuv tau nug hais tias nws tus qaib ntawd mob yog mob li cas, nws hais tias yog muaj qaub ncaug nplaum thiab hawb pob, hawb pob ua pa nrov nrov xwb tau plaub tsib hnub, peb plaub hnub no yog nws hais li no. Ces nws pub, nws tsis tshua khoom thiab, ces nws pub ib pluag thaum sawv ntxov los yog tsaus ntuj xwb yom, ces ib pluag xwb. Ces hnub thib ob nws mam li mus thaij tau daim video no na. Ces peb saib ua ke seb zoo li cas os. Ok, nyob zoo tus muam Lis Thoj, kuv tus qaib no ces nws mob tom teb tau ob peb hnub lawm ces kuv mus muab nws nqa los txog tsev ces nws hawb pob zawg, kuv tsis paub yuav ua cas rau. Ces kuv pom koj qhov uas YouTube es muaj koj cov tshuaj kho qaib hauv, ces kuv thiaj xav tias kuv sim mus yuav coj los rau nws noj seb zoo cas no ces kuv tau mus yuav lab ob pob ces koj tus niam laus txiv laus los hnub hmo ces noj hmo thaum sawv ntxov kuv muab tau li muaj li ob diav coj rau do no dej ces kuv muab ntsaws rau noj li tsib los yog rau yav ntawd, yog kuv muab ntsaws me xwb ces tej zaum yeej yog rau ntawd ces noj tas ces kuv kuj pais ua hauj lwm lawm. Ces nag hmo kuv tsis tau saib tus qaib ces kuv tsis khoom muab rau tsaus ntuj li koj hais kom muab ob zaug sis mas kuv tsis tau muab ces hnub no kuv rov qab tuaj muab ntxiv no tab sis kuv tuaj txog kuv tus qaib kuj tsis muaj qhov hawb pob li ntawd na, tus no mas hawb pob zawg zawg ces zoo lawm na ces hnub no cus thiab kuv ntsia ces tus qaib yeej liab ploog tuaj thiab kuj ntxim tias yuav zoo lawm. Kuv tseem muab ntxiv rau noj thiab tab sis mas ib pliag no kuv pub qhauv tas kuv mam muab ib qho ntxiv rau tab sis nws yeej zoo ntau. Ces zoo siab tias koj cov tshuaj koj xa tuaj no siv tau phum rau peb cov qaib ej uas sawv daws muaj tej qaib es khuv xim tsis muaj tshuaj rau na, cov mob hawb pob, kuv tus no mas hawb pob. Ces zoo siab tias kuv muab rau noj xwb hmo no los no xwb ces kuj zoo tab sis mas yog thawj hnub kuv muab rau xwb ces tsis tau zoo tab sis mas tsuas yog hnub thib ob thib peb mus no ces tus haum ces yeej zoo lawm, kuv tus no ces yeej cus plaws ntag na. Ces ua tsaug ntau rau koj tus ua muam na. Zoo siab uas nws tsis tshua muaj sij hawm pub thiab ho nyob tom teb ces nws saib tsis cuag ncua ces nws kuj pub ib pluag thaum yav sawv ntxov li nws hais no xwb. Ces hnub thib ob nws mam mus pub ntxiv no, nws mam mus saib, mam mus pub ntxiv no ces nws mam li thaij tau qhov video no. Ces muab hais nws kuj pub ib pluag xwb twb zoo lawm thiab, txawm tsis tau 100 percent los yeej li no ces kuj yog hais tias pom phom lawm. Ces nws tseem yuav pub mus ntxiv thiab no. Ua tsaug ntau ntau uas koj tseem thaij tau ib qho video no los rau kuv saib thiab. Ces cov phooj ywg los yog cov niam cov txiv nyob rau sab Amelikas teb, yog hais tias nej muaj, nej yug qaib es muaj teeb meem txog qaib tso quav dawb, qaib hawb pob los yog qaib zuav ceg li no, los yog hais tias ntsej muag o o dej na yom, ces nej siv kuv tus tshuaj ntsuab ntawm no ces yeej pab tau zoo kawg nkaus li na. Vib thi pub ces pub yooj yooj yim xwb. Puab qhauv li no pub rau nws noj li tsib rau yav li no tag ces mam ho pub tshuaj, muab cov tshuaj coj los ntse dej kom noo noo ib yam li qhov hauv lub tais no na. Ces nej pub tshuaj li rau yav na, rau yav li no sawv ntxov rau yav tsaus ntuj li no ib ob hnub xwb ces yeej pom tias zoo zuj zus li lawm os. Tus zoo sai ces yeej yog siv sij hawm ob hnub xwb os, tus zoo qeeb ces peb hnub thiab los yog plaub hnub thiab na. Vam ntawm tus mob seb mob loj los mob me xwb. Mob me ces pub ib hnub no ces pub sawv ntxov tsaus ntuj xwb los yeej zoo lawm. Puab ua tej lub tej lub loj li no, li ib tug ntiv tes los yog ntev li ob yag tes. Ntawm no yog cov qaib loj na, ho yog qaib me ces mam puab ua tej lub me kom haum li qhov nws nqos tau xwb. Ces coj sawv daws los saib li no xwb os, leej twg ho xav tau no los hu rau kuv tus niam laus ntawm no. Nws tus lej xov tooj yog tus no na. Ua tsaug ntau.